Nyob zoo peb tsoom niam txiv kwv tij neej tsa, tsis hais nyob deb nyob ze nyob rau qhov twg los vam thiab cia siab tias peb tsoom niam txiv kwv tij neej tsa, ib tsoom saib tsoom mloog, tsoom phooj tsoom ywg, tsoom nkauj muam sawv daws yuav tau txais txoj kev noj qab nyob zoo xwb yom. Lub sij hawm no kuv Voos Vaj, kuv zoo siab ntau uas rov qab tau los ntsib peb ib tsoom niam txiv kwv tij neej tsa nyob rau saum fuab saum cua no thiab. Lub sij hawm no peb tsev neeg Hmoob lossis peb tsoom niam txiv kwv tij neej tsa tab tom sawm sim mus khwv noj khwv haus, mus deb mus ze, mus nyob rau qhov twg, mus ua liaj ua teb, ua lag ua luam los vam thiab cia siab tias peb yuav tau txais txiaj ntsig zoo nyob rau lub xyoo yuav los tom ntej no xwb yom. Yog li hnub no kuv Voos Vaj kuv kuj npaj tau peb zaj xov xwm yuav los coj los tham pub rau peb ua kev kawm thiab kev paub nyob rau hnub no. Vam thiab cia siab tias peb ib tsoom phooj ywg los yog ib tsoom nkauj muam sawv daws, ib tsoom niam txiv kwv tij neej tsa yuav los txhawb nqa kuv thiab yuav los muaj lub sij hawm los mloog xov xwm nrog kuv channel no thiab yom. Yog li no lub sij hawm no thov caw peb tsoom niam txiv kwv tij neej tsa los peb mloog xov xwm ua ke yom. Hnub tim 28 lub 5 hlis ntuj xyoo 2020 no kuj tau muaj xov xwm tshaj tawm nyob rau Thaib teb tuaj tias uas kuj tau muaj ob tug xws li yog peb cov Hmoob xeem Vaj yom. Yog li no nkawd kuj tau tuaj mus ua hauj lwm nyob rau nram nroog, yog li no nkawd kuj tau muaj txoj kev sib tham los ntev, ob tug kuj sib nkag siab sib hlub los ntev. Yog li no tus tub ntawd los nws kuj yog ib tug tub tsis tswm txwm choj thiab nws kuj tsis tau noog, nws kuj tsis noog hais tias tus nws tham ntawd yog lawv poj niam lossis yog nws cov muam thiab. Yog li no ob tug kuj tau sib ntxias thiab ob tug kuj tau pw ua ke, tau muaj txoj kev sib hlub sib daj sib deev. Yog li no ua ntau zaus los lawm, ces ua rau niam thiab txiv los yog nws tus txiv pom thiab paub, ces kuj tau muab ob tug ntaus thiab muab ob tug rhuav, ua rau ob tug poob ntsej poob muag thiab zaum no kuj ua rau ob tug muaj txoj kev lawv coj mus rau cov nom cov tswv coj mus txiav txim rau ob tug lawm. Ces yog li peb tsoom niam txiv kwv tij neej tsa los yog peb tsoom xeem Hmoob Vaj peb yuav tau ua dab tsi yuav tau muaj txoj kev saib qhov tseeb thiab yom. Yog li no peb thiaj tsis poob ntsej poob muag poob hwj chim yom. Yog li no peb ib tsoom niam txiv kwv tij neej tsa tsis hais nyob rau qhov twg los yuav tau muaj txoj kev xyuam xim thiab ua neeg tsim txiaj ua neeg zoo thiab yom. Yog li no lub sij hawm no peb rov qab los mloog xov xwm txuas ntxiv. Hnub tim 28 lub 5 hlis ntuj xyoo 2020 no kuj tau muaj xov xwm tshaj tawm hauv teb chaws Nplog tuaj hais tias hauv lub teb chaws, hauv lub moos Nguais xeev Luam Phab Npas kuj tau muaj ntuj nag loj kuj ua rau txoj kev mus rau lwm lub xeev txoj kev loj kuj tau muaj av qeeg av pob, kuj ua rau tej tsheb mus los sib rau lwm lub xeev kuj tsis yooj yim lawm thiab. Yog li no peb tsoom niam txiv kwv tij neej tsa nyob hauv teb chaws Nplog mus txoj kev twg los yuav tau muaj txoj kev ceev faj thiab yom. Vim yog nyob rau xyoo no kuj tau muaj fuab cua loj kuj ntsawj tej vaj tse ya tas thiab ua rau qee suam kuj ua rau muaj txoj kev puas tsuaj thiab. Yog li no peb tsoom niam txiv kwv tij neej tsa mus txoj kev twg yuav tau muaj txoj kev ceev faj thiab yom. Yog li no lub tim 29 lub 5 hlis ntuj xyoo 2020 no kuj tau xov xwm kuj tau tshaj tawm tuaj tias, xov xwm kuj tau tshaj tawm nyob sab Nyab Laj teb tuaj tias muaj ib tug yawm txiv nws kuj tau haus yeeb haus tshuaj yom. Yog li no nws kuj tau mus saib nws tus ntxhais thiab tus vauv. Yog li no nws kuj tau muab nws tus ntxhais ua phem tas, ces yog li no tus vauv kuj los pom tus yawm txiv nws, ces tus vauv kuj tau, tus yawm txiv kuj tau muab tus vauv thiab tus ntxhais tua pov tseg tib si lawm. Kuj tau, zaum no kuj ua rau tsev neeg muaj txoj kev, peb tsev neeg kwv tij Hmoob nyob sab Nyab Laj kuj tau muaj txoj kev tu siab thiab txoj kev ntshau siab, thiab ua muaj teeb meem raug rau peb tsev neeg Hmoob zaum no kuj yog ib qho teeb meem phem kawg nkaus li thiab yom. Yog li peb tsoom niam txiv kwv tij neej tsa tsis hais nyob rau lub teb chaws twg nyob rau qhov twg los cov neeg haus yeeb haus tshuaj, peb yuav tau muaj txoj kev xyuam xim ceev faj thiab, vim yog thaum lawv haus yeeb haus tshuaj lawm lawv tsis paub hais tias koj yog lawv kwv lawv tij lawv niam lawv txiv li lawm yom. Yog li no peb yuav tau muaj txoj kev ceev faj thiab muab txoj kev tiv thaiv kom zoo thiab yom, peb thiaj tsis ntsib txoj kev puas tsuaj zoo li tsev neeg nyob sab Nyab Laj teb no yom. Hnub tim 28 lub 5 hlis ntuj xyoo 2020 no kuj tau muaj xov xwm tshaj tawm nyob sab Amelikas tuaj hais tias hauv lub teb chaws, hauv lub xeev New York City kuj tau muaj ib co laib khej dub tau mus fuab noj fuab haus tom kiab tom khw. Yog li no kuj ua rau tub ceev xwm tau muab cov laib ntawd ntes. Yog li no kuj ua cov laib ntawd kuj tau tawm tsam nrog tub ceev xwm Amelikas thiab tawm tsam tsoom fwv thiab. Yog li no cov khej dub ntawd nws kuj tau khiav, yog li no tsoom fwv thiaj tau ntes ib tug laib khej dub uas yog lawv pab khej dub mus tsim teeb meem ntawd yom. Yog li no kuj thiaj li ua rau ib tug khej dub, tus laib ntawd tsis txaus siab, ces yog li no nws thiaj tau nti heev, ces cov tub ceev xwm ntawd thiaj li tau muab nws ntes thiab thiaj li tau nias tus khej dub ntawd ib tug tas lub neej txoj sia lawm. Ces kuj ua rau tsoom kwv tij khej dub mob siab kawg nkaus thiab lawv kuj tawm tsam tsoom fwv tub ceev xwm heev kawg nkaus li thiab yom. Yog li no peb tsoom niam txiv kwv tij neej tsa tsis hais nyob teb chaws Amelikas nyob qhov twg los peb yuav tau muaj txoj kev ceev faj thiab, vim yog nyob puag ncig peb puav leej muaj tej neeg phem neeg tsis zoo huv tib si. Yog li ntawd peb yuav tau muaj txoj kev ceev faj tiv thaiv thiab thiaj li ua rau peb muaj txoj kev tsis raug kev puas tsuaj yom. Yog li no hnub no kuv Voos Vaj kuv muaj xov xwm npaum li no coj los tham pub rau peb tsoom niam txiv kwv tij neej tsa tau ua kev kawm thiab kev paub xwb yom. Yog muaj dab tsi lwm zaus los kuv Voos Vaj mam li ho rov qab muab coj los tham pub rau peb tsoom niam txiv kwv tij neej tsa ua kev kawm kev paub dua thiab. Hnub no kuv muaj lus ntsib peb sawv daws li no xwb, sawv daws nyob zoo, peb mam sib ntsib dua yom.